Eli, hoćemo li se pomiriti, a? Ajme ča. A možemo. Ajmo se pomiriti, ajmo tutulu. A Jeli, a kako se zoveš? Ja sam Anđa. Anđa? A Jeli, u Vlaškoj sve se divojka zovu Anđe, a? A nije, ima i koje nisu Anđe. Anđa, Anđelijak. Jeli, znaš plivat? Ne znam. Ne znaš plivat? Nisam se nikad kupala, pa nisam ni mogla naučiti. Ti tila naučit, a? Bi to najviše volila. To ti je lako, a? Ja sam ti meštar oplivanja, oštre geta, Ma naučit ću te za 10 minuti. Plivat ćeš ka ribica ćeš plivati, ma znaš kako ćeš plivati. Ja samo, ajdemo malo dublje, a? Dublje? Pa si, malo dublje. Neću, straj me dotur. Ništa se ti ne boj, mala, ništa se ti ne boj. To je ovako kod tvojega barbe. Polako, daj mi ruku. Ajde, forca. Dođi lijepo ovdje, malo dublje. Ajde, ne boj se, pazi da ne špričaš. Neću, potonču Kristina. Ma nećeš potonu, Kastina, dođi, ajde lijepo. Ajde, forca, dođi. Dođi u barbe, dođi ovako, lijepo, pruži se. Pruži se. Ajme, lijepa, ajde, badaj nogan. Plivaj još ja. Ajme, čači tvrda ka bolan. Ajme meni. Čekaj, poslije ćemo se odmorit. Ma čekaj, ma nemoj me. Ti toga. Pa dale, sad ću se ja fundat, ajde, drži se. Ostregeta. Ajme, I mene uči. Evo, ja te držim. Najprije Anđu, ona je starija, a? Ajde, plivaj. Profesore, bi li ja mogao to malo pomoći, a? Ne treba. Eno ti mali Mirko pa njega uči. Tako plivaj, bravo.